Om Swastiastu. Inggih, pidaging nawegang titiang majeng ring Ida Dane semeton sareng sami sane oneng ring sajeroning magegitan, pamekasnyane masekar alit. Sane mangkin titiang jagi ngaturang tembang sekar alit nganggen pupuh Ginada lan pupuh Semarandana. Carita puniki ambil titiang saking geguritan Sudamala Tiga. Nggih, nanging elingang, sadurung titiang nglantur ngaturang tembang, titiang nunas mangda like, komen, share, lan subscribe. Nggih, suksema titiang majeng ring semeton sane sampun subscribe, nanging majeng ring sane durung, ledangan mangdane subscribe. Nggih. Sane mangkin jagi kawitin titiang. Hyang Tunggal raris ngucap, Uduh Hyang Siwa jani. Ne jani ragan I Dewa. Marupa detya tuhu. Antuk sangkan palakarma. Nandur cening, cening ane patut ngalap. Unduk kapelihan I Dewa. Sangkan tresna teken rabi. Ceni drone lintang ageng. Kurenan lages kapastu. Jani cening nampi pastu dadi detya. Uduh cening Hyang Siwa Rupa detya. Ragan cening. Jani bang nira. Adan. Apang adung tekén unduk. Melahang cening ningehang. Jani cening madan Banaspati Raja. Hyang Siwa matur setia. Déwa. Kadi mula. Om Santi, Santi, Santi. Kirang langkung, titiang nunas pangampura.